Den un conferencia asina aki nan ta bo ta bay haya hopi hopi insight, no, den cosnan cu ta cu otro rekenkamersnan ta bay haci. Anto un di e tareanan tambe di CAROSAI ta pa introduci international standards pa superior audit institutions. Dus standaardnan internacional cu ta bin for di INTOSAI. Esey tambe lo ta un discusion pasobra cu como isla hopi chikito, si bo kier mantene bo mes na cierto standaardnan hopi hopi halto cu ta conta pa paisnan rico grandi, e ta bay costa bo hopi placa. Dus un di puntonan tambe lo ta in hoeverre, ki parti di standaardnan ey nos por introduci na Aruba, por ehempel, standaardnan di con bo ta haci audit, pa mehora bo audit, mehora e calidad di bo audit, mehora e impacto di bo audit. Dus den e sentido ey e conferencia aki ta algo hopi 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 util. Anto como cu ta Aruba ta esun cu ta organisa, bueno, no Aruba so, nos ta den working group, pero Aruba sowieso ta anfitrion, lo tin un country paper, dus Aruba ta presenta un country paper unda nos ta bay papia specificamente di esey, di performance measurement. Dus con ta, sorry cu mi ta pone e palabra ingles aden, pero tin biaha pa mi vertalen e ta fastioso. Dus Aruba a hasi un assessment, anto einan a sali cosnan cu por bay miho, segun standardsnan ey y algun otro cos cu nos ta score halto aden y otro cos cu nos ta score un tiki menos halto y cos cu nos mes por mehora internamente y otro puntonan cu nos mester di, por ehempel, gobierno of cu no ta den nos control pa mehora. Anto for di assessment is e for di assessment ey nos tambe saca cierto puntonan cu tambe ta topico di discusion den e congreso aki. Claro, so ta un congreso cada 3 aña, pero no ta asina bo ta un congreso, anto despues bo ta drumi, despues bo un congreso. Durante e 3 aña, tur loke ta sali den congreso, bo ta keda traha. It's a working group constantemente, constantemente bo ta traha. Tin un executive committee den CAROSAI, cu ta zorg pa loke sali for di e congreso ni echt worden ehecuta tambe. Aruba ta miembro, Aruba tambe ta contribui na e membresia, anto tambe tin ta parti di e